Guys, tamo nai nai, tini exhaust bujak powerful. Full cover khai do. Superjit bai tao se rini Adi bai ni kura kobon aidi tabuk. Ei tongre, tongre, 1 second tongre, chauli. Nani tab Adi bai ni kura kobon. Kedin to koboni ma ringjak tabuk. Oh, so guys, bai tongbai kha khayo kaham tongna hinwi, and amo kaham no. So, tini khe chwng kunu ya, yang Amtoli thangwi tongo, tamo male tini aswk din pore ride rok bisi khaijak wng tongkha, hwnkhe tini thanai Amtoli o, Amtoli phaiya balok sukha, actually pura balok sukha hwnkhe Adi bo call khai tong mani khe malai phaidi, amo hai system rok ta. Hwnkhe so tabuk thangwi tongo chwng. Naigrana bahai rok wng. Let's see. So bwskango chini Superjit bai ukologo tongo Chris. Nai, nai tabuk mane thangwi tongo ta Amtoli. Satung tongmani amo ride rok khaina muchungya. Satung belai tung. Oh bai. Oh, aro le rasa o ruto. Oh bai, chini Chris bai phaijak kha. Ba, camera saklaijak bwlasa khatarnak khe. So, chwng tabuk Adi songno sokmani kha, guys. Adi bai malainai ja chwng. Guys, Adi bai nani gre, oh bai, rikutu bai, ako bai, che. Are, guys, Adi bai chini bagwi bwswk kosto khai thaichuk rok khagwi nai bechara. O, chwng tabuk yang kisa rest ma khainai tamo le kolom mani thwinai khe hai se. Gari bo kom bwla hwnkhe kisa misa stand rok try khainai ta nini abo hera. So guys, aswk din pore chini Adi bai malaijak, rikutu kanjak, tei tamo san tong. Stand point sobo jana nini stand rok koyekta khai mana man ma kolom mani. Wheelie di nungbo. Da. A few moments later. O bai, satung oro chanai thut, satungo. Satung di baro, kobor. वाह, क्या सीन है। Bahai, iro rosa. O, joto rojak bai kha. आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी। Okay, okay. Bai tong sakari sikang. Keri bai, ajkal nahari ra bepari khaine busuk bohrong hoka. Wah. Keri bai, naidu, nani guri bahai. Tongla, bahai wngnai ni. Bahai wngnai ni, nin, nor tong ni leba bahai wng. Kun dang nai do, kun pharak do dang nai ni di. Abor di. Wali di, tong nai. Ar tongo. Subai samani lenai sini Adi bani rikutu. Sini Superjit bani bike bujor tei powerful. So guys, tamo nai nai tini exhaust bujor tei powerful. Bongni pen rok sogwi jama nai. Or bakta. Bakra bakra. Bakra lei. Nung rikutu kandi. Omo saka kandi. Kandi, kandi. Ar nung nai le bo bahai. Nai le ne taung. Norokni bagwi full content. Content. Longi wala content. Oi, ready. Battery, battery. Oi. Maru ane tini. Ha? Yang phari teksa. Full cover khai do. Full cover khai do. Battery, battery. Tabuk sin Subrajit bai tau se rinya adi bani kura kobon naidi tabuk. Ei tongre tongre 1 second tongre chauli. Nani tab adi bani kura kobon. Kedin to koboni marangjak tabuk. Bari. Tesa gan tongre. Tesa gan than ta ba ta mabo. Ragao. Riko to reaction. Pen kongna naikha adi bai. So tabuk sini Subrajit bai kedi bai chalwi nene bahai riko to kanjak khe. Abo borok chalok bai khe chwng oro thaichuk rok bwkhwi rok chalai ja. Oh, marang khai si riko to kok. Riko to kok te marang nai si lengdang khe. Oh. Oh, ma sudiga. Sutika, sutika. Naija. Bahai wngkha? Tau sini adi bai buru nai phu. So guys, thang sinai tabuk. Thai mo se pekha hasi. Nora kana ticket juribana kwrwi jat. Chol, chol, ba. Oh.